Noj qab nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus los yog nyob saum YouTube los yog hauv Facebook, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces wb muab tshuaj npaum cas los kuv tus txiv pheej tsis zoo ces lawv qhia tias kom muab ntses nab rau nws noj no ces tseem yuav cub ntses nab rau nws noj. Cov me phooj ywg, nej leej twg paub tshuaj no ces ho qhia los ho ua rau na. Hnub no ces mus cub ntses nab es lawv hu ua ntses iaj no na, es nej saib os. Tus ntses nab ces zoo no na, es cub rau nws noj seb nws puas zoo os. Lawv hais tias dab tsi zoo los yeej ua txhij ua txhua li los cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej sim ho pab soj soj qab taug lw mus seb ho yuav kho kuv tus txiv rau li cas rau li cas thiaj yuav zoo na. Es noj ntses nab rau seb nws ho puas zoo os cov phooj ywg. Ho pab pab txhawb nqa wb ib niam txiv mus thiab seb nej leej twg ho paub tshuaj no los ho pab sau sau tshuaj rau hauv ntaub hauv ntawv los rau wb na cov me phooj ywg. Kuv tau ib tug mob los tias cov, yam twg los tias tij nrhiav tshua lawm cov tias, zoo ib ce kom muab ntses nab los noj no, hnub no poj niam ua tau tus ntses nab kuv tseem tab tom coj los noj no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tias paub tshuaj li cas thov pab thov kev pab ntawm sawv daws qhia rau kuv thiab cov phooj ywg sawv daws. Ua txhua yam los yeej tsis zoo li, muab tej no coj los noj thiab puas zoo xwb no, noj txhij noj txhua li os. Sawv daws ho pab saib xyuas na, tej tug ntses nab no txaus ntshai tshaj plaws li, kuv yeej tsis tau luag muab coj los ua li na. Tsuas yog muab tus pas tais coj los ua rau hauv xwb, txaus txaus ntshai kawg nkaus li los nws yeej lam noj li lawm. Nws yeej tsis noj nab, nws twb tsis noj tej no li los cas peem lawv tias kom zoo ces nws xav xav zoo tag zaj tag zog ces nws kuj txiav txim siab los noj tus ntses nab no lawm thiab cov me phooj ywg, cas txaus ntshai tag npaum thiab. Kuj ho hlub nws kawg nkaus li os, yeej hlub nws kawg nkaus na. Xyov cas nim no nim kho npaum cas los kho tsis zoo. Luag tej tias yam twg zoo los muab tag yeej tsis zoo li os. Es seb nej leej twg ho paub dab tsi no ho qhia los rau peb na, tsis hais cov tim ub los cov tim no, leej twg paub qhov twg no ho pab qhia los rau kuv, cov me niam tsev los yog cov me txiv tsev. Cas kuv nim hlub kuv tus txiv ua luaj los nim tsis zoo li os. Maj mam tshuab mam noj mas cov koj niam maj. Sawv daws ho pab pab saib mus seb ho noj ntses nab tag mus seb ho zoo li cas os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ho pab caum wb mus seb nws ho noj ntses nab mus tag li ib ob peb hnub seb nws puas ho qhais me ntsis na. Yeej xav xav kom nws zoo kawg nkaus li os. Xyov lub ntuj lub teb puas pab kuv es kom kuv tus me txiv tseem zoo es ua dab tsi es thiaj tsis nyuaj siab es ua dab tsi los kuv thiaj ua lawm hlo tsis nco qab nyuaj siab os. Koj noj puas qab thiab na? Lawv hais tias, lawv hais rau peb tias noj tus ntses nab no, no ces tsis yog noj li cas no na. Noj es tus ntshav, koj muab tus ntshav tev ho. Noj tus ntshav kom peb txhob muab tus ntses nab no tua li, peb cia muab cub ciaj ciaj li no ces nws muaj ib tug ntshav tuag li no na, nws muaj ib tug ntshav tuag. Tus ntshav tuag yog tus no no, tus ntshav tuag yog tus no ces noj tus ntshav tuag no mus kho yus cov leeg ces yus cov ntshav rov qab zoo. Lawv hais li no ces thiaj li thiaj txiav txim siab los mus noj tus ntses nab no. Ho yog hais txog tej nqaij xwb no ces kuj tsis paub hais tias yus yog li cas, tab sis mas lawv hais tias yog noj no ces txhob muab tua li, cia cia nws ciaj ciaj nti nti kom nws tuag ces tus ntshav no yog tus ntshav kho tau nws cov ntshav. Es kom nws txoj leeg rov qab muag li qub es nws rov qab zoo no cov phooj ywg, es thiaj txiav txim siab los mus noj na. Es tus no ces twb yog, tus ntses nab no ces twb yog tus thib plaub na, es thiaj los mus tso rau nej saib os. Nws twb noj tau, twb noj tag plaub tug os. Twb noj tag plaub tug lawm tab sis cas zoo nkaus yeej tsis vawj li na, zoo nkaus pheej zoo li qub xwb. Es sim cia noj mus saib zoo cas, mob ntev ntev los lawm thiab ces ntshe yuav yog noj ntau me ntsis na. Lawv tias noj ntses nab tag ces kom nws pais nws iam khiav no na, kom nws khiav es nws thiaj pais tau no, thiaj cov leeg thiaj li ua hauj lwm no ces mus thaij qhov nws khiav rau nej saib thiab nws mus na. Nws yuav kom ua kiag ib pag nws kuj tsis ua, yuav kom zoo kiag nws kuj tsis zoo, ces nws pheej zoo no mas cov phooj ywg. Nws yeej tseem mus taus kev li no thiab tab sis mas cas nws cia li es nws cia li txhav txhav, yog nws hais tias nws ib ce nruj nruj no nws hais, tab sis mas nws kuj tseem mus tau li no thiab. Nws kuj khiav tau li no, nws maj mam khiav li no thiab. Ces kom nws khiav, kom nws khiav saib nws puas zoo na. Nws kuj khiav ces nws ceg tawv li no los. Nws kuj noj mov qab kawg, nws kuj rog kawg tiag, tab sis cas nws pheej hais tias nws mob. Yog hais tias nws zaum tib pob ces luag yeej tsis paub tias nws mob li, tab sis mas nws sawv tsees no ces nws mus kev ceg tawv thiab nws ib ce nruj nruj li no lawm. Ces thiaj paub tias nws mob xwb, ho yog nws nyob zaum tib pob ces yeej tsis paub tias nws mob li na. Nws yeej rog tib tug ntsej muag liab ploog no xwb os cov phooj ywg. Es saib nej paub dab tsi na, nej paub dab tsi ces ho pab pab sau tshuaj los rau kuv cov phooj ywg. Tsim nej na, kuv ces kho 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 tau ob xyoos nkaus no ces kuv yeej kho kuv pluag tag li os. Tej tshuaj hauv npaum li xav, lawv tej me qhau los phiu lawv hais tias zoo tshaj los muab los tsis zoo. Tshuaj dab tsi los yeej muab tag li hauv npaum li xav ces tsuas lub es luag tej paub kuv es luag qhia ces kuv yeej mus yuav rau noj tag tsis zoo li na. Es kuv tsis paub tias yog vim li cas li los cov me phooj ywg. Ces kuv yuav chim siab tshaj plaws lub neej no li os. Yuav tau ib tug mob es tsis zoo li xyov yuav ua cas li. Khiav tiag khiav tiag, rau rau siab khiav thiaj li zoo. Khiav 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 kom es ob peb voj ob peb voj es thiaj li muaj zog es koj ua ib ob peb mus thiab mas. Lawv tias noj ntses nab tag ces khiav ces khiav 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 kom tawm ib ce hws kiag ces nws zoo no na. Es zoo no ces tab tom kuv tus me txiv mus khiav os, tab tom mus khiav, khiav kom nws tawm ib ce hws ces thiaj zoo no. Yog nws khiav seb puas zoo os. Cov niam tais Hmoob los qhia li cas los yeej ua tag li lawm lauj, cas tsis zoo li os. Mus fiv luag muab tshuaj los tsis zoo. Mus kawm ib qho tshuaj mas luag twb yog ib tej niag no xwb los luag yuav tias nyiaj npaum no na es thiaj qhia na no los yus yeej txaus siab muab li, yus muab nyiaj rau tag es luag mam qhia tias mus noj tus ntses nab no xwb os no los yus ntses nab xwb. Cas yus niam tsis paub thiab yus tseem tau ntiav lawv thiaj qhia yus los muab rau noj tib si na. Muab rau noj tib si saib puas zoo os. Ua txhij ua txhua los tsis zoo li, es xyov yuav ua cas li os cov me phooj ywg. Nim ua cas los tsis zoo, ua zaj twg tsav twg los tsis zoo, es xyov yuav ua cas li os. Puas tau laib os, koj puas tau muaj zog? Koj puas tau tawm hws na? Ua soj. Ua tag ces mus nchos tes nchos taw no ces tsum lawm na, cov me phooj ywg na. Nws khiav li no ces maj mam iam maj mam iam no na cov phooj ywg na, maj mam iam li no ces. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, noj ntses nab tas khiav tau no tab sis kom sawv daws pab tiv tas mus seb Tus twg paub tshuaj dab tsi puab yog thov koom tes nrog kuv, pab txhawb nqa kuv thiab pab tshuaj rau kuv kho kuv tus mob ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na, nej pab saib saib wb mus seb wb niam txiv yuav kho kuv tus me txiv tsev mus li cas os. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pab kho na, sawv daws pab. Nej tseem tsis muaj dab tsi los nej sau ntaub sau ntawv los qhia kuv xwb ces kuv zoo siab kawg nkaus li lawm na. Sim neej no yog tsis muaj nws los yus yeej tsis tsheej ib yig, es tsis muaj yus los nws yeej tsis tsheej ib yig li na. Es sim neej no tu tu siab es xav thov lub ntuj lub teb pov es kom kuv tus me txiv tsev zoo es wb ua dab tsi es wb mus lawm hlo wb tsis nco qab nyuaj siab os cov me niam tsev txiv tsev. Es zoo siab peb sib ntsib dua lwm daim los yog peb sib ntsib dua lwm zaus na, lwm zaus saib ho kho kuv tus txiv mus li cas no ces nej ho, kuv mam ho tso tso rau nej ho nrog kuv saib mus cov phooj ywg. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo na cov phooj ywg na, lawv muaj ib co tshuaj ces lawv qhia tias kom kuv coj mus yuav, kuv mus yuav los zaws nws ces nws zoo qhov phob phob vog no ces kuv kuj pais yuav los hmo no kuj muab rau nws tsau thiab kuv yuav mus zaws na cov me phooj ywg. Xyov cas ua cas los tsis paub tias yuav ua cas thiaj zoo li es. Lawv tias cov tshuaj no ces zaws ces cov phob vog no zoo tshaj plaws no na. Es nej los nrog kuv peb mus zaws seb kuv tus txiv puas zoo os. Los na cov phooj ywg na, los nrog kuv zaws seb kuv tus txiv puas zoo os. Lub tog twg ne? Lawv hais tias zaws no ces zoo kawg los na, es txais taws phob vog kawg li os, txais taws phob vog kawg. Ua cas tsis zoo li nruj nreem xwb na cov phooj ywg na. Nruj nreem tej no ces nruj tiag tiag. Nruj tiag tiag li os, xyov yog cas li os. Lawv tias ua yam twg los yam tsis zoo li, xyov yog ua cas li lawm. Leej twg paub tshuaj no ces ho sau sau tshuaj tuaj rau kuv na, es tseem raug nyiaj npaum cas los kuv yeej yuav cov me phooj ywg.